Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na polwan. Anya, agbuldak dito yan. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Imbag, tanda ka, Madam Secretary. Uwan, mababainak nga ro din takanayon ti excuse ko. Si kalaunay kagawat Doming, si kaakanayon ti proxy. Adun sapay kat ti na-encode mo a minutes ti meeting kas kada resolution ngam ti na-encode ko. Saan ba eh? Awag ko kagawad, mabiitlaan. Sige. Hello? Lakay? Apay? Anya? Unay kamutin lakay. Adda ka lang nga ruden di tabalay, akadwa da kita anak ta. Si kapaylat agaywan atan eh. Ado ti trabaho dito'y barangay hall, anas ka nalipasag. Anya? Ay, umaya kong lakay. Ay, kagawan, naskan agawidag. Kasta unay kano asangit ti anak ko. Agtir-tiritir kano, gapon sa iti sakit ti tiyan na. Alang araw din, agawid ka. Itaray yung hospital di anak yun. No, grabe ti sakit ti tiyan na. Ang mga anyamot na jayan. Awan latam mo kung nagsubli pa di sekretarya dito opisina. Nay, ado pa'y matisana na ipaskil ang notice iti bayanihan. Sigurado, siyak man ang ti maturturan dito. Ay, sumidiran tayo pa nakapuyat ko ang nagtanod iti rabi. Iso nga'y kidam ko man pa dito trono ni Apo Chairman nakatugang. Sana bali, sa anak nga guldag. Anytime nga daw may malukaga. Nakasanggirak lang ba't ito kimulimpyo at ugaw ni Apo Chairman. Kapag isa malingdan tiropak, dito'y naka-on a laptop ko. Sana makita ti asino man na sumrag ang nakakidemak gaya.
Lola sumurak. Sigurado ang malukagak. Nakamulagat aktumatan no sumurakan di tao. Yep, nakatalagan. Naramid mo tay pakamaw, may papaniti maaramid da bayanihan inton sa badaw. Uwan, Chairman. Madaman ti panangipaskil da kagawad doming kandag iti kakadwa na barangay tanon. Nasaya at tanay. Agbalbalinin at dirtis ti barangay tayo. Karurugitanan, kadag iti amin na barangay iti Ilia Santa Disgracia. Kaano pa di pa nagdalos tayo? Maodin san di kalpasan ti Bagyo Aquini. Uwan, Chairman. Saan siguro? Ay di mo ibagati kasta saan. Ta day tatagpaiso. Abos ta makapaalyaw lang arunan ti barangay tayo nagbugsutan. Sa pala isot karorogitan. Awan siguro ti mayat nga umay agpasyar ditaw. Unay ta makaalyawan, Chairman. Talaga mo. Nagbugsutan. Kaslamin nga umay dito ikat agbugsut. Ala ni Chairman. Diyan kitain? Mas dawak mo't kadag iti nagkauna nagnaid ditoy. Anang panagan iti daytoy a barangay. No basaan tayo ti history when no pakasaritaan to'y barangay tayo. Maawatan tayo no apay ang nagbugsutan ti impanaganda. Ay, Wayne. Anyay tayo ti nakaigapuan dahil nagbugsutan anagan ti barangay tayo, Madam Secretary. Sigun iti nabasa kat, nakakatawa ang makapaladingit, Chairman. Wayne, kung naknudi mo nabasa na ita. Nabasa, Chairman. May sa pamilya kano idi, ti imay nagpatakder iti balayda ditoy. Idi awan pa'y ti makuna nga akin kukwa, wino mang tagtagik kwa iti daytoy a lugar. Idi kano masigurado da, mabalinda ti agtalinaed dito yan. Ado ti naawis da nga imay mata nagpatakder iti balayda. Wayne, alaban, ituloy mong istorya, inustumot lang tiyamom, kadi ka agpaspasarak. Manuda ka no. Ket idi malagip da, apanaganan da ito'y alugar, ado ti suggestion. Nagduduma ti kapanunutan da. Aging ga anay tantan ti panangaprobar da, no anya talaga ti ipanaganda. Aging ga nagsakit di lakay, akaunaan nga imay dito'y, nga isu idin ti panglakayan da. Edi kuan. Gapu iti da ita, nagdanag dagiti lalaki. Sinarungkaran dati panglakayan. Te ayan ti dakas na, agbugbugsot kanumot gaya man ti panglakayan da. Edi kuan. Agbugbugsutan ngam agsasaruno kano pay laeng ti saludsod da. Takayat da ati kaunaan anagnaed idi ditoy ti mangpanagan. Edi kuan. Finally, simumbat kano ni Apo lakay. Ket imbalikas na ti agbugbugsota. Kahit Dayjayan. Apaman anay bugtak na ti agbugbugsota abalikas. Nagsatan mo tan. Win, husto ka, Miss Secretary. Imbag taambom ti history ti barangay tayo. Tano di mo amaw, saan ka maikari a sekretarya? Amok dayta, Chairman. Good. Rumba nga amin na barangay officials
amuda ko madayta pakasaritaan ti barangay tayo. Tapno amuda ti ibagbagada no addagdamag. Wen nga ron, Chairman. Ang pustaan. Amangan no uray may sa kadagiti kagawad tayo ita. Kat awan makaamu iti history to'y barangay tayo. Alaman, Chairman? Asino nga ta kadakwada ti makaamu iti history to'y nagbugsutan a barangay tayo? Adda nga ta makaammo? Wernaya. Dayta man ti saludsud kadakwada inton sumaruno asisyon tayo. Rumbang langag bayanihan damanan, tanagaduman arugiton nanang. Wen nga rod dagiti bunton ang makapilay launay ng embati dagiti aso. Ay, wen. No aldaw, dandan ni awan makitam nga aso awalang. No di awan pay kitding. Apay nga itibigbigat kat nagado awar abunton da. Wen nga rod. Siguro, no itirabi ibulos da. Wen nga rod. Uray iji masigasig ali ako mamang iji malaya road. Ay pudod ay ta. Kung ket adda pay nakita nga agparparugit iti aso na ijay. Ipasya-pasyar na kampay day, dagiti nakakawar nga asaw. Ngem gayam, mapanlaag pa. Ay napo. Dagiti pay mismo abo marangay. Mapanpay kiti dyan ti waiting shed. Anyat kinunayo kinkwa na ngay. Kinusilapak lang agdardarasak mo't garot iti papanak. Pagbalinin niya kasilyas ti aso ti waiting sidain, kunaklaang. Anyat inaramid na. Ay, kimita lang nga kaslawan anyaman na. Sa idikwan ginuyod na niya aso na. Ay. Ginuyod na niya dayaw. Nagkalasmatan ti kasta. At dapay nakitang na minsan, mismo ating at kalsada. Igoy-goy na di aso na. Ay, makikidgidan mo't di ayapaw. Di nagsawak man na kunana, dalusan na ka no, nga mamukpay no, di nalusan na. Dugyot, nagabarangayan na gajay. Iso nga imbagak ken tatang mau, abilinin na dagiti kagawad nga agrunda da iti bigbigat. Tapno masiputan da dagiti kundi oko, da kundi pasyar ka dagiti aso da iti bigbigat. Agjaging-jaging kuno, akadwa da dagiti aso nga ho. Agparugit da akid day, da itatrantada. Ibagak tuman kan dumay. Wan, sa bali lang tayo nasiputak, akatulong da Mrs. Kabukab nga gibulang iti rugit iti aso da iti kanal. Anya? Ay, apo, inong takmanin Ibaga da siguro akasla-akla sino ditang nagsasaw. Agpay sumatibagbagak, katamom timbagak kajay. Di mo ibalang dita, balkotem tayawid mo, kunak Anya? Anya ngay, inyawid na. Ay, kapilitan. Di na pa naipakpak po di daspan na nagsublay. Saan nakapiman na waging gat di nakatalikaw. Ay, piman. Pudno day tarosa, nagdudugyot da. Kung di tarakan day ti asaw, ngam itikit din kanal, ti pagbalinin da akasilyas na kita atarakan da. Ay, ibulos na pa'y kidi ti rabi day tati pudnaw. Ay, anyan. Uray, klase taranak ni Mrs. Kabuka kat. Wano day ti agsabat ko matidalan may. Tay prangkak kanukwa na nga ibaga dyan nakitak. Naimbag, ta saan-san nga inuulit ti katulong da dayay. Sigurado ang nagpulong ka, titinalay nga amo na. Nay, kabaranggayan! Dahito yabayanihan tayo ket na meeting iti assembly. Na pagnunumuan, iso may strict one ti attendance. Napatag dinagan ditong galmaysa ama ilista dita pakaisuratan dinagan dagiti nakipartisipar. Wan, Chairman. Nagatintans kami. Napo, Chairman. Agyaman na kiti kooperasyon nyo. Sapay kumatag tuloyan di kastoy akaado tayo ang makipartisipar iti bayanihan. Herman, awan pa'y ni kagawad padto. Nakasurat karumot ng tinagan na iti pagsuratan iti attendance.
Iso tiriri ti daduma ijay. Ay. Apay ngay. Maditikas ta. At ipulong mo matan ka ni Chairman, si Kagawad Dumeng. Nay, ano Ah. kamot gaya mo sang? Wan mat, itayak pa'y. Present ni Kagawad Patuk alakay ko ta iproksek. Iso di yung ibagbaga nga absent. Ay, oo, sang. Ayan ngamin ni Kagawad Padok. Agsakit ti buksit na, Chairman. Iso nga imbaon na kon amang iproksikan ko na. Ay, already kay Mayan. No kasta nga sakit ti tiyan na. Ay, mawatan mi matkit di ano, emergency data. Iso mati ko na. Rumba nga maawatan dagiti adda sakit na. No kastoy nga aktibidad ti pagsasaritaan. Ngam na ni matinlakay ko ti topic yaw. Pinig amaritis kan Mario no chismoso dagiti aga aribongbong iti ayan ti waiting shed. Kaya mo yo, agbaybayanihan da nga saan? Usang. Pudno ma, Chairman. Ala. Bayam idan tasak ti makamo. Kitamot nga ruden no anya ti mabalin mo nga aramidan. San kita day talag sipsipot na aramidan. Nalaing dalaunay, Chairman. Alawin. Bayam tasak ti makamo kadakwada. Ingka katag bayanihanin. Wan, Chairman. Nagado nga. Ay, naapo aya. Ay, sos. Suya. Sakit ang tinagam na mapagsaritaan nila kay nagatpudno mo tita. Wan nga raw, nanging bayan yun. Adal daw ngagbabawi da kita, iti parparaw-paw, apa nagtakam da. Di mayo da nakibulang. Intugot da ragiti manok da apakipalaut ko namosang. Wan, Kasta gaya. Ngala, sana balay. adu tayo mat. Wanmat ka diya. Ado tayo ngagpaisaw. Ngam rumbang kuma nga adda kami amin. Nilaunay lakay mo ata kagawad. Agsaksakit nga ron ti buksit na. Di kay lakat makaawatan Kagawad Dumeng. Agsaksakit ti buksit na adim mayo iti bulangan iti laon yawn. Maditikas tausang. Kaibagbagam anak ibulang da iti laon yawn. Ita agsaksakit manan ti buksit na. Ay maulawak sa Mildred. Anya, adamanen itid na abaga sa para ti bakun ko na food forward. Wen, mangted manan iti kasi ti kaado tinted na ide. No jak mariro. Addan tumaalat itong galmay sa sagsasanga 10 kilo no ay amin nagiti may day. Na, anyat aramidam. Ada pampanunutek nga aramidain. Anya nga roday ta. Mga no pumalpak kamay. Adadaman na pakariribukam to daytan. Saan ko nga meeting ti may papaniti daytoy. Agpabayanihan kami latan. Nagiti man langan kagawad agpasyar amang ipaskail kadagiti pakaamaw. Dita na masubok ti amin. No, kasano ti kinapudno da makibarangay. Wanda. Nga makigtot danto no maamwanda. Nga dagayang premyo dagiti natudyo. Ket nagasat to no asino dagiti umay anatudyo. Isudan to ti maparabura. Okay, kasanaon. No di mo ibaga ka dagiti kakadwa, mabagbagkat mo itong araw dagiti maitid katakwada. Ay, basta. Sorpresa, nga ron dagiti kabaranggayan, anyan. Makabukan tulatan na mga ibagay dyan, no? Apay ang sa anak ang mapanag-duty. Wan ka dilakay, di ka madanagan. Napatid ngamin ti papanan mo iti kumpare. Sayang, no? May kalisak iti na dyan pagswirtyan. Anya nga minapagswirtya na ya. Basta, jak pa ibagbagakin ka baka. Basta nakagat ka mapan iti opisina ti barangay. Kat ibaga mabisya, maawatan dahan. Ti kunam. Kat sikan ti pagsasaritaan dan no kwa.
Bay, amlatay da. Onay, makamukan tulatan. Mapana ka? Sa nabalita, no, adagasat may. Ay, dakil man ang tiyawat ko. Akwartakin ka. Ne, mabitlaang lakay. Na, apay? Anyaman nga rudan ti bagak arason mo no apay syakman ang ti makita da imbis asika. Di, ibagam to ag sakit man ang ti tiyan ko. Ibaga madandan iti CR ti pagturuga ko nga po iti kinakaro ti sakit ti tiyan ko. Amangan lumakadlaw dan Di mo lagi mimbagan ti sakit ti tiyan na kunadan tungay. Baliwang ti bagam arason. Ako ibagam nga karo ti arthritis ko. May mayat man Why? Ibagam masana ka makapag na iti kinakaro na. Sige nga rod, gastan to ti bagak. Sapay kumaa, tasaan nga agsakit nga agpaiso ti tiyan mo. Ay, anya? Ay, salbag ka ma. Iruruman naksapay mo tusang bakag. Isaan mo't nga iti dayta? Ngam maminsan, pumudno dagiti pambar. Kasano tirman, bayanihan man ay. Wen, maudin. Total nabayagan nga awan bagyo na. Sumangbay mo 2023. Hawan tumot siguro tinapik sa bagyo na dumdeng. No adaman, saan mo siguro dito'y lugar tayo na. Maudi. Kaya't nga asawan da ita, agbalin to akasla dumping site dagiti kanal tayaw na awan ton ti agdalaws. Saan? At dan tumaikan iti allowance na aparadalos kadagita kanal. Good nga ron Para makitan to, basta kadagitoy, maudin ti maaramid. Wino ma-schedule abayanihan inton Sabado. Kitnay, yainted kong assignment mo ha, Domeng. Ang pwedeng di pa i-deliver ni Mayor inton bigat. Ijay balayo, ti pakay tarusan na. Uwan tirman. Laglagi pam. Top secret ti may papaniti na itaw. Di mon sa asawan, kadagiti tanod. Areglado tirman. Anya timbilin da. Maiwaras lahat ta amin tinay-deliver dito sinaksako abagas. Di, awan para kadagiti saan anagatendar iti bayanihan. Una, total, sa damat laumay no damay padamag akasukat ti bannog da. Kat itata saan anay waragawag ti kadda ti maiwaras a food forward. Manmanon ti may. Kaya't asawan na ita, napatag ti bannog da. Awan makaiturad ang mangipaay iti serbisyo na no awan ti sweldo wano kasukat ti bannog da. Ay, wen, nabatad day tandom. Kat dagijay imay nakibayanihan ita. Nabatadon, dagijay ti honest abo marangay. Dagijay, tinapudno at tao. Isuda nga rod, ti maparaburan ita. Adun tulakit di ti aggayam-ngam, Domeng. Bayam ida, ninton tatang ti makaamong agpalawag wano makisarita kadakwada. Kat ita, tikaw dyan may waras, para kiniboyet. Umay mo bagkatan to'y kagudwat kaban abagas mo, ading ko. Mala, daytan ti pakabuklan ti amin anay deliver abagas manipod ken ni Mayor. Nagasat kayo nga imay nagbayanihan, tanayra na laeng dayta aparabor. Pasensyan kadagiti saan nga imay. Ala, mabalin yung ti agawid ka baranggayan. Naalayon dagiti bingayo iti na ipaaya parabor kada kayo. Gaputa, nagagat kayo at tao. Saur kayo! Saur ka lang kay Gustay! Binokbukudan niyo, ti Gracia! Nay. Pagawat pa daw.
Gwala dito yan. Aglamos ako. Naglamos ka lang. Sino ti may babain? Ay, dahil tala. Sigurado na mo yo. Kayo na. Sour kayo. German, Katakpan di pandalo ko. nakainom ni kagawad patlok. Buyang na karunay. Sige! I-video yo, taipos yo. Tapno ang viral ti mag-date na kagawan. Saan kagawan? Saan? Ay. Ay, kaya marak. Tagainap na kaya. Ditan papagayam tinaggibusan di sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.